بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على من بعث بالسيف رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. КхоалагӀа дола аят сурат Тавба чура. قال تعالى, АллахӀа аьннад: وأذان من الله ورسوله إلى الناس يوم الحج الأكبر أن الله بريء من المشركين ورسوله. АллахӀагара, цун элчангара дӀахайтар да нахага, то есть мушрикашка дӀахайтар да, доккхагӀа дола хьажол долча дийнахьа АллахӀ мушрикех цӀена ва, царца йолаш йола договорах, цун элча цӀена ва. فإن تبتم فهو خير لكم وإن توليتم فاعلموا أنكم غير معجزي الله وبشر الذين كفروا بعذاب أليم. Нагахьа санна оаш тоба дой, из дикагӀа да шоана, керастал дита а дита, ислам оаш хьатӀаэце, оаш тоба дой, дикагӀа да шоана. Нагахьа санна шо дӀадерзе, тоба ца деш, шоай керастал тӀа шо дӀалатте, шоана хала да АллахӀах шо кӀалхардовргдоацалга, кераста наха дӀахайта царна кхаъ баккха лозавеш дола Ӏазап царна хургдолга къематдийнахьа, дунен чухьа, къематдийнахьа. ТӀаккха АллахӀа азан, то есть азан яхар дӀахайтар да из, АллахӀа шийгареи ший элчангареи дӀахайтад, صلى الله عليه وسلم, нахага доккхагӀа дола хьажол долча дийнахьа. ДоккхагӀа дола хьажол дола ди малагӀа да? Ӏаламнаха разные версии йоалаяьй цига чу, Ӏаламнах башха баьннаб. Цхьаболча Ӏаламнаха из Ӏарафат ди да из аьннад, то есть Зуль-Хьиджат беттагӀа ийслагӀа дола ди да из аьннад, Ӏарафат ди. Из Ӏарафат ди да аьннараш, царех ва ӀатӀаъ ва, رحمه الله, табиӀинех, СаӀид ибн Мусаййиб ва, رحمه الله. Иштта Ӏабдуллахь ибн Ӏумар ва, ший даь мнени, то есть Ӏумара мнени тоже, رضي الله عنهما, Ӏарафат ди да из аьннад, доккхагӀа дола хьажол дола ди. Ӏабдуллахь ибн Зубайрагара тоже из Ӏарафат ди да из аьннад цо, رضي الله عنهما. Иштта МуджахӀида, رحمه الله, из ди да из аьннад, Ӏарафат ди, иштта Ибн Ӏаббаса, رضي الله عنهما, Ӏарафат ди да из аьннад. ШоллагӀа йола мнени Ӏали ибн Аби ТӀалибагара йола мнени, رضي الله عنه, цо гӀурбан урс хьокхаш дола ди да из аьннад, то есть يوم النحر, жертвоприношение йола ди да, итлагӀа дола ди, Зуль-Хьиджат бетта, то есть Ӏарафат ди доагӀаш сразу доагӀа ди, итлагӀа дола ди, يوم النحر да, Ӏид деш дола ди да из. Цу дийнахьа хиннад из, йоах цо. То есть доккхагӀа дола хьажол дола ди, цу дийнахьа Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, Ӏали ибн Аби ТӀалиб вахийта, хьажол деча хана из Бараъа сурат Ӏодийшийтад. АллахӀ, элча цӀена волга договорах мушрикашца йолаш йола. Цо итлагӀа дола ди да из, нахьр ди да из аьннад, يوم النحر ди да из аьннад. Иштта Ибн Ӏаббасагара йоагӀа из верси, иштта СаӀид ибн Джубайрагара йоагӀа, رضي الله عنهم. Иштта МуджахӀидагара йоагӀа, رحمه الله. Иштта Ибн Ӏумарагара йоагӀа. То есть Ибн Ӏумара ший даь мнени Ӏарафат ди да из йоах, а Ибн Ӏумара ший мнени, Ӏабдуллахь ибн Ӏумара мнени, из يوم النحر ди да из аьннад, то есть итлагӀа дола ди. КхоалагӀа яр определённый Ӏарафат ди, يوم النحر, итлагӀа дола ди аьнна хӀама дац цига чу, йоах цар, цар в общем хьажол деш йола ха я, хьажол деш йола ха. Из я из, йоах. То есть хьажол чакхдаллалца период. Из период я цига ловш яр, йоах цар. ТӀаккха из мнени и МуджахӀидагара йоагӀа, رحمه الله, табиӀинех волаш вола, и имам ТӀабарис, رحمه الله, царна юкъе эггара более нийсагӀа яр, итлагӀа йола ди да из аьннад, يوم النحر ди да из аьннад, يوم الحج الأكبر, доккхагӀа дола хьажол яхаш дола ди, итлагӀа дола ди да из аьннад. То есть Ӏали ибн Аби ТӀалиба аьннача беса, иштта вокхар аьннача беса, из ди да из, йоах цо. Из более нийсагӀа я, хӀана аьлча Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, Ӏали ибн Аби ТӀалиб дӀа а вахийта, из Ӏодийша ди, цо Бараъа сура Ӏодийша ди, из кхайкарал дӀадаьха ди, гӀурбан урс хьокхаш ди хиннад, то есть يوم النحر ди хиннад из, итлагӀа дола ди хиннад из. Цу дийнахьа дийша хинна хиларга, сахьабех жамаӀатагара хьадоагӀаш да, передавать деш да. Иштта йоах имам ТӀабарис, рахьимахӀуллахӀ. ТӀаккха хьадисагахьа подтверждени я цунгахьа йоах. Цудухьа из более нийсагӀа я. ТӀаккха доккха дола хьажола ди аьнна цӀи хӀана тиллай цунах, Ӏаламнаха башха баьннаб. يوم الحج الأكبر, день великого хаджа аьнна хӀана аьннад цунах, доккха дола хьажола ди да из аьнна. Иштта цунах цӀи хӀана яьккхай, разные версии яьккхай цига Ӏаламнаха юкъе. Цхьаболчар, именно цу хьажола духьа мушрикаши бусалба нахи мушрикаши вӀашагӀкхийтта хиннаб цу шера хьажол деш хиннаб. Уж берригаш вӀашагӀкхийтта из хьажол хиннадар, يوم الحج الأكبر, доккха дола хьажола ди да из аьнна. ВокхарчагӀа шоллагӀа мнени малагӀа я: доккха дола хьажол аль-къиран яхаш, то есть хьажол деча хана вообще метод, способ хьажола, кхаь тайпара, кхо вид я цун. Кхаь тайпара де йиш йолаш да из. Аль-къиран яхар да, аль-ифрад яхаш, ат-таматтуӀ яхаш да. Къиран яхар хьажоли Ӏумрати цхьана хетта-хетта хьадар да, сразу цхьан обрядаца. Ифрад яхар по отдельности хьадар да. Из къиран яхаш дола вид да, из доккха дола хьажол да аьннад, зӀамагӀа дола хьажол ифрад яхар да, из цхьа верси я. ШоллагӀа верси я. КхоалагӀа яр, е верси, хӀанз кхоалагӀа яр харжай имам ТӀабарис, рахьимахӀуллахӀ, доккха дола хьажол, обычно деш дола хьажол да из, зӀамагӀа дола хьажол цига лувцаш дар Ӏумрат да аьннад. То есть малый хадж Ӏумра да, доккха дола хьажол обычно деш дола хьажол да. Из ӀатӀагара, ШаӀбигара, МуджахӀидагара, рахьимахӀумуллахӀ, иштта Зухригара хьайоагӀаш из мнени. Из мнени нийсагӀа я аьннад имам ТӀабарис, рахьимахӀуллахӀ. ХӀана аьлча, Ӏумрат зӀамагӀа дола хьажол оал цунах, йоах цо, хӀана аьлча, цун действеш кӀезигагӀа я, соответственно, Ӏамал а, цунах хулаш бола маьл а, цун Ӏамал а, то есть цун хулаш йола действеш кӀезигагӀа йоландаь, зӀамагӀа дола хьажол оал цунах. А доккха дола хьажол, вож обычно хьажол да. ТӀаккха кхайкарал даь ди малагӀа ди хиннад, يوم الحج الأكبر хиннад. Из يوم النحر ди да из, иттагӀа дола ди да из, более нийсагӀа йола мнени. ТӀаккха цунах цӀи хӀана тилла يوم الحج الأكبر аьнна белгалдаьккхар вай. ТӀаккха цу дийнахьа фуд аьннар АллахӀа: «أن الله بريء من المشركين ورسوله». АллахӀи цун элчеи мушрикех цӀена ва. То есть маӀан фуд? فإن معناه أن الله بريء من عهد المشركين ورسوله بعد هذه الحجة. То есть ер хьажол даьнначул тӀехьагӀа, ер хьажол даьнначул тӀехьагӀа АллахӀи цун элчеи мушрикашца йолаш йола договорах цӀена ва. Из дӀахайтад цу дийнахьа АллахӀа. ТӀаккха дӀахо цу аятагахьа йоах АллахӀа, سبحانه وتعالى: «فإن تبتم فهو خير لكم، وإن توليتم فاعلموا أنكم غير معجزي الله، وبشر الذين كفروا بعذاب أليم». Оаш тоба дой нагахьа санна дикагӀа да шоана. То есть оаш тоба дой, шоай керасталах шо юхадоале, шо тавхьида тӀа хьатӀадоагӀе, АллахӀ цаӀ вара хьатӀадоагӀе, искренне АллахӀа оаш Ӏибадат дой, идолаш, ширк оаш дите. Шо оаш ширк деш латтачул дикагӀа да шоана, из къематдийнахьа дунен чухь дикагӀа да шоана. Нагахьа санна, وإن توليتم, шо дӀадерзе, шо дӀадерзе, иман дилларах АллахӀаца, цун элчанца иман дилларах шо дӀадерзе, шо ширкан тӀа шо дӀалатте, فاعلموا أنكم غير معجزي الله. АллахӀа кӀалвутаргвац оаш, то есть кӀалхардаьнна АллахӀа кӀалхардовргдац шо яхар да из. КӀалхардаьнна АллахӀа кӀалвита могаргдац шоана. Цун хӀаьта, цун миччахьа шо дале, АллахӀа лоацаргда шо. То есть АллахӀа кӀалвутаргвац оаш, АллахӀа кӀалхардовргдац шо яхар да из. Шоана хала да шо АллахӀа кӀалхардовргдоацалга. То есть убеждённо, فاعلموا яхар, то есть знайте яхар да-кх из, то есть шоана хала да, то есть 100% убеждённо хила мара деза шоана, шо АллахӀа кӀалхардовргдоацалга. Шо нагахьа санна керастал тӀа дӀалатте. ТӀаккха дунен чухь, дунен чухь фуд царна, дунен чухь сийсазло я царна, унижени я царна, боабарца, лувцарца, къематдийнахьа унижени я царна, Ӏазапаца АллахӀа царна кийчдаь. وبشر الذين كفروا بعذاب أليم. Кафирашта дӀахайта, йоах АллахӀа пайхамарга, صلى الله عليه وسلم, хьона духьал АллахӀа приказа духьал еш бола, пайхамара, صلى الله عليه وسلم, духьал еш болаш бола кафирашта дӀахайта, царна лозавеш дола Ӏазап хургдолга дӀахайт царна. ТӀаккха укх аято вайна хьахайтар фуд? АллахӀ, цун элчий, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цар АллахӀа дӀахайтар фуд? АллахӀи элчий цӀенва мушрикашца йолаш йола договорагӀа, из договор царна юхаерзаяй, причина малайре, уж шоай ширкан тӀа дӀалаттар бахьанца, цар договор юхаяр бахьанца. ТӀаккха кхоалагӀа аят чакхдаьлар, диълагӀа аят. قال تعالى: إلا الذين عاهدتم من المشركين ثم لم ينقصوكم شيئا ولم يظاهروا عليكم أحدا فأتموا إليهم عهدهم إلى مدتهم إن الله يحب المتقين. ТӀаккха договор АллахӀа цун элча цӀенва аьнна аьлар вай кхоалагӀа аятагахьа, хӀанз укх аятагахьа исключени яьй. Уж мел боацаш бола мушрикаш, оаш договор яь болаш бола, заключить яь болаш бола мушрикаш мел боацараш, цар цу договорах цхьаккха хӀама эшадаь деце, то есть цхьаккха хӀама дохадаь деце, цхьаккха цу договорах хӀама уменьшить даь деце, то есть эшадаь деце, шоана духьал цар кхыволча сага, моастагӀа, шун моастагӀа цар помощь оказать яь еце, то есть новкъостал даь деце, царна цар договор шоай ха кхаччалца кхоачаш елаш, йоах АллахӀа, АллахӀ муттакъинаш безаш ва. То есть муттакъинаш шоайх кхераш бола, хьарам-хьанал къоастадеш, хьарам хӀамах гаьна болаш бола лай безаш ва АллахӀ. Укх аята тӀа а тежа аьннадар имам ТӀабарис, рахьимахӀуллахӀ, из аьннадар вай, договор юхаяь пайхамара духьал, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, кхыбола моастагӀашта новкъостал даь болаш бола нах против пророка, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Царна мухьаррам бетташ чакхдаллалца ха еннай, то есть 50 бийса хул из. Договор йолаш болчар, юха ца еш хӀама, новкъостал ца деш кхыбола моастагӀашта пайхамара духьал, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, царна цар договор ха чакхъяллалца лорае аьнна, укх аята тӀа а тежа аьннадар цо. То есть исключени я из АллахӀа яь, уж мушрикаш, оаш договор яьраш мел боацараш, шоана цар цу договорах хӀама эшадаь деце. ХӀама эшадаь деце аьнна, شيئا аьнна, ثم لم ينقصوكم شيئا. Шоана цар цхьаккха хӀама эшадаь деце. شيئا яхар неопределённом виде хьадоаладаьд АллахӀа из дош, شيئا яхар. شيئا яхар цхьа вещь я из, цхьа моллагӀа хӀама я из. ТӀаккха неопределённом форме из хьадоаладар бахьан фуд, Ӏаламнаха йоах. Из накират оал цох. Из накират хьадоаладар, из неопределённой форме из хьадоаладар, то есть определённо е хӀама цар эшадаьчул тӀехьагӀа договора юкъера, е хӀама цар нарушить даьчул тӀехьагӀа, тӀаккха цар договор йийхай шоана аьлча кхетадеш хургдар. Но из неопределённость цо хьайоалаяр, то есть любой хӀама аьнна алар дий, любой хӀама, бий дац, доккха дале, зӀамига дале, моллагӀа долаш дола договорах хӀама цар, кӀезига мукъа хӀама цар эшадаь дале, цар дохадаь дале, договор йийхай ялар. То есть оаш яь йолаш йола договор цар царна кӀезига долаш дола хӀама цар эшадаьчул тӀехьагӀа, любой йолаш йола средство царна цар моастагӀа, то есть пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, бусалба наха а, определённо цхьа кераста наха а моастагӀал да, но е бусалба нах халифа, укхо заключить яьй, а дехьа багӀаш бола, третий болаш бола кераста нах бий, примерно, цар царна цхьа временный договор яьй цо. Акхарца царна ший тӀом беш волча юкъа. Укх моастагӀий, укхаза тӀом беш болаш бола е кафираш бий, царна кӀезига долаш дола хӀаманца царна, любой йолаш йола средство царна цар новкъостал дий нагахьа санна акхарна. Цу кафирашта, укх бусалба наха духьал договор йолчар. Йийхар цар договор. Цар договор царна юхатосс царгахьа. Всё, хӀана аьлча, Ӏаламнаха йоах: لأن الخيانة الصغيرة كثيرا ما تؤدي إلى الخيانة الكبيرة. ХӀана аьлча, кӀезига йолаш йола хиянат, тийша болх бий, вероломство цар еш йола цар предательство. Шоай яь йолаш йола договоргахьа. КӀезига йолаш йола из предательство цо йоккха йолаш йола, боккха болх тийша белха тӀавугаш ба из. КӀезига цар баь бале, значит, боккхагӀбар бергба цар. КӀезига мукъа цар даь дале, всё, договор йийха ялар. Юхаяха лоархӀаш ба уж, царна духьал тӀом ба. ТӀаккха: ولم يظاهروا عليكم أحدا. Шоана духьала цар цхьанне новкъостал ца дой. То есть цар хотя бы цхьа кӀезига мукъа новкъостал дой моастагӀа, бусалба наьха, из договор йолаш бола кафираш. Цар шоай дегӀамашца царна гӀо дой, или шоай мнени яле бе яц, или герзаца дале, или говр еларца дале бе дац. Любой тайпара цар кӀезига мукъа цар гӀо де, всё, договор йийха ялар, бусалба нахаца цар заключить яь хинна йола. Нагахь санна цар из йоха ца йой, «فأتموا إليهم عهدهم إلى مدتهم». Шоай ха кхаччалца цар договор лорае царца, йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. То есть цо заключить яь болаш бола цу хана кафирашца, мушрикашца. ТӀаккха укхаза бувцараш мушрикаш болга кхетаду вай, мушрикашца договор, цу хана хинна йола договор дӀаяьнначул тӀехьагӀа чакхъяьнна ялар. Бакъда ахӀлул-китаб, люди Писания болаш бола нах, цу мочарца договор нагахь санна яь яле, бусалба наьха паччахьо, халифо, хӀана аьлча, моллагӀчо яь аьнна пайда ма яц договор. ТӀаккха бусалба наха тӀаэтта латташ бола паччахьаш, муртадаш болаш бола, кафираш болаш бола паччахьаш, цар яь йола договор распространяться деш яц бусалба наха. Уж вообще ноль я уж, уж мо договораш, уж лоархӀаш яц вообще. Договор заключать деш вар бусалба наьха халифа, общий бусалба наьха, иман долча наьха халифа, амирул-муъминин ва, бусалба наьха правитель. Из ва вувцаш вар, шарӀангахьа лоархӀаш вар. Цо заключать ю договор. Цо заключить яь договор нагахь санна хуле, цхьан кафирца определённый, цхьа маслахьата, цхьа пайдан, христианаш бале, жугтий бале, люди Писания болаш бола нахаца цо заключить яьчул тӀехьагӀа, из договор цо заключить яь болаш бола кафираш, укхо тӀом беш бола кхыбола моастагӀий бий, кхыбола кафираш, царна акхар нагахь санна любой долаш дола кӀезига мара деце, хӀаманца царна новкъостал дой, цхьа кӀезига мел долаш ахча дахийта, цхьа саг мукъа царна новкъостал яьнна царна вахийта, или же шоай инструктораш цар бахийта, или же цхьа мненица цар поддержать баь бале, цхьа хуле идея царна дӀачукхесса, иштта деш бакъахьа хургда шоана аьнна. Договор йийха ялар. Договор йийха ялар. «إن الله يحب المتقين». АллахӀ шийх кхераш бола нах лайя безаш ва, то есть шийна мутӀахьа хиларца, ший тӀадехка долаш дола, фарз долаш дола хӀамаш лорадарца, ший хьарам даь долаш дола хӀамах гаьна боларца, иштта кхераш бола ший лайя АллахӀ безаш ва. Чакхдаьлар диълагӀа дола аят. ПхелагӀа дола аят. قوله تعالى, АллахӀа дош да-кх: «فإذا انسلخ الأشهر الحرم فاقتلوا المشركين حيث وجدتموهم وخذوهم واحصروهم واقعدوا لهم كل مرصد فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبيلهم إن الله غفور رحيم». Уж хьурум бетташ чакхдаьнначул тӀехьагӀа, уж хьурум бетташ вай дийцараш да уж, биъ бутт ха еннай аьлар вай, уж биъ бутт мала бараш ба, цига йолаш йола Ӏаламнаьха мненеш бийцайра вай, цига ладийгӀача кхетаргва саг укхаза бувцар фу хьурум бетташ да. Уж хьурум бетташ чакхдаьнначул тӀехьагӀа, йоах АллахӀа, царна енна йола ха чакхъяьнначул тӀехьагӀа, уж мушрикаш боабелаш, йоах АллахӀа, шоашта хьакорабаьча метте. Хьалувцалаш уж, хьалувц уж, осаждать бе уж, любой йолча засадаш метте Ӏохувш царна, засадаш е царна, нагахь санна цар тоба дой, цар ламаз оттадой, цар закат дӀалой, то есть ислам хьатӀаэца яхар да-кх из, цар никъ маьрша бита, йоах АллахӀа, цар никъ маьрша бита, хӀама ма де царна, АллахӀ гешт деш ва, къахетаме ва. Ер аят довза деза массабола бусалба наха, укх аятах оал Ӏаламнаха аяту сайф аьнна. Тур яхаш дола аят да ер. Тавба сурат чу пятый доагӀаш дола аят да ер, ер аят аяту сайф оал цунах. Кхыдолаш дола аяташ, цар хьукам отменять деш дола аят да ер. То есть цар царна кӀаьда хила, царех дӀавеха, царна къинтӀера вала, дингахьа низ бар дац, уж деррига аяташ, цу керастанах дӀаверза яхаш дола аяташ, отменять деш дола аят, аяту сайф да. То есть тур яхаш дола аят да ер. Укхунах иштта цӀи йоаккх Ӏаламнаха. Укхунах аьннад из Ибн Ӏаббаса, ас-Суддийс, رضي الله عنهما. Ибн Ӏаббаса йоах, вай аьннадар ер вож аят дешача хана: мушрикашта цхьаккха договор, цхьаккха безопасность еса яц, Бараъа дессача хана денз цар. Уж хьурум бетташ чакхдаьнначул тӀехьагӀа. Уж хьурум бетташ чакхдаьнначул тӀехьагӀа. Нагахь санна из сурат доссалехьа, царца договор хиннаш бола, договор хиннаш бола мушрикаш бий, царна биъ бутт ха еннай, из кхайкарал даьча хана цар дӀайолаенна, РабиӀул-аввал бутт хьатӀакхаччалца. То есть биъ бутт хулаш. 20 ди, Мухьаррами, Сафари, РабиӀул-аввал 10 ди ӀотӀатехача. ТӀаккха биъ бутт хулаш, уж биъ бутт чакхбаллалца ха еннай царна, цул тӀехьагӀа цхьаккха договор йиса яц царна, турмар аьнна, цудухьа аятус-сайф аьнна цӀи йоаккхаш дола аят да ер. Укх аятагахь АллахӀа йиъ способ хьоахаяьй кафиршца тӀом барах лаьца. Хьалхаре, эггара хьалха укхаза аьннар дар фуд: «فاقتلوا المشركين». То есть мушрикаш боабе. То есть боабе уж. Кхы цига кхеташ хӀама дац цига уж, конкретно хьайоах АллахӀа боабе уж. «حيث وجدتموهم», шоашта хьакорабаьча метте. То есть, имам ТӀабарис йоах, رحمه الله: «حيث لقيتموهم من الأرض في الحرم وغير الحرم، في الأشهر الحرم وغير الأشهر الحرم». Шоашта хьакорабаьча метте укх лаьтта, хьараме из дале а, хьараме из деце а кхыметтел. Хьараме да Макка. Цу хьараме из дале а, хьараме деце а. Хьурум бетташкахь из дале а, хьурум бетташ доацаш кхыдола бетташкахь дале а бе дац, хьакорабаьча метте боабе уж, йоах АллахӀа. «وخذوهم», хьалувца уж, йоах АллахӀа. То есть плен лувца уж. Плен лувца уж, «واحصروهم», осаждать бе уж. То есть бусалба наьха лаьтташкахьа уж маьрша лелабоацаш, передвигаться дергдоацаш, осаждать бе уж. «واقعدوا لهم كل مرصد». ХӀара засада йолча метте Ӏохувш царна. Засада жий царна яхар да из. ХӀара метте, хӀара наькъа тӀа засада жий царна. Укх аятагахьа, хӀанз укхаза цу диъ хӀамангахьа АллахӀа йиъ средство белгалъяьккхай, эггара эффективни йолаш йола, Ӏаламнаха белгалъяьккхай уж. Ӏаламнаха иштта йоах, йоах из. То есть, укх аятагахьа уйла еш волча сага АллахӀа йиъ средство белгалъяьккхар хов. Хьалхаръяр: القتل, боабар да, والأسر, плен лувцар да, والمحاصرة, осада жи царна еш йола, осаждать бар, والمراقبة, то есть في كل مرصد яхаш дар да ер, засада жи, наькъа болхачарна засада жар. هي الوسائل الكفيلة بالقضاء على الأعداء. Уж эффективни йола средстваш я уж, моастагӀа духьала уж дӀабоахаш. Йиъ средство. Из хӀама де царна, йоах АллахӀа, кераста наха. Нагахьа санна, «فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبيلهم». Нагахьа санна цар тоба дой, то есть ширканах дӀа а баьнна, пайхамар цар бакъ а ваь, صلى الله عليه وسلم, АллахӀ цаӀ вара тӀа, тавхьида тӀа уж хьатӀабоагӀе, цар ламаз оттадой, ший дийна АллахӀа тӀадиллача беса, шоай ламаз цар хьаоттадой, АллахӀа шоашта тӀадилла дола закат цар дӀалой, тӀаккха цар никъ маьрша бат. То есть ислам цар хьатӀаэце яхар да-кх из. Бат уж тӀаккха лелийта, хӀана аьлча ислам хьатӀаэцаш бусалба ма хулий из. إن الله غفور رحيم. АллахӀ гешт деш ва, тоба дечунна, къахетаме ва шийга тайжачунна, шийга вийрзачунна АллахӀ къахетаме ва, гешт деш ва. ТӀаккха ялхлагӀа дола аят: قوله تعالى: «وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله ثم أبلغه مأمنه ذلك بأنهم قوم لا يعلمون». Нагахьа санна цу мушрикашта юкъера цаӀ воагӀе нагахьа санна хьогара безопасность цо йийха, безопасность я сона аьнна, воагӀе нагахьа санна, безопасность лелахь цунна, йоах АллахӀа. Цо фу де воагӀе, то есть ладувгӀа, дин, фу дин да ха аьнна, воагӀаш ва, безопасность я сона аьнна. Лелахь цунна безопасность, йоах АллахӀа, цо АллахӀа калам, АллахӀа речь цо ладувгӀаргдолаш, Къуръан цо ладувгӀаргдолаш. Цул тӀехьагӀа ладийгӀа ваьнначул тӀехьагӀа ший хинна йола безопасность, йоах, дӀаараваккхалахь ший хиннача. ХӀана аьлча, хӀама ца ховш дола къам да из, мушрикаш. ХӀама хац царна, кхетам боацаш нах ба уж. Укх аятагахьа ловш дар, имам ТӀабарис йоах, رحمه الله, нагахьа санна хьога пайхамарга, صلى الله عليه وسلم, безопасность хьайийхе цу мушрикашта юкъера цхьанне, хьога тӀом бе аьнна бола мушрикаш ба-кх уж, царна юкъера саго безопасность я сона аьнна хьавенав, АллахӀа калам, АллахӀа Къуръан ладувгӀаргдар аз, фу дин да хьожаргвар со, ладувгӀа воаллар со аьнна, аьнначул тӀехьагӀа лелахь цунна безопасность, йоах АллахӀа, цо къамаьл ладувгӀалца, то есть Ӏа цунна Ӏодийша, Ӏа цунна белгалдаккхалца, цхьал иштта да хьона, иштта да хьона аьнна белгалдоаккх Ӏа цунна, цо из ладувгӀалца. Цул тӀехьагӀа йоах, ший безопасность йола метте дӀаараваккхалахь, йоах. ДӀаараваккха хӀана йоах, нагахьа санна цо хьатӀа ца эце, то есть ислам хьатӀаэце нагахьа санна, эггара цига ший ислам хьатӀаэца хӀукм вий из, хӀаьта хьатӀа ца эцаш, нагахьа санна, Йоах, ше хьачу безопасность ялар бахьанца, ше хинначох дӀаала ваккхалахь из, йоах. То есть территори чура хьона тӀехьабаьзза бола бусалба наха цунна хӀама ца деш, безопасность йола территори дӀаала ваккхалахь из, оаш цунна хӀама ма делаш, хӀана аьлча аманат, Ӏахд чӀоагӀо я, безопасность йолаш хьачувена дар, из, йоах, дӀаала ваккхаве ше хиннача. ХӀана аьлча ца ховш дола къам да из, йоах АллахӀа, ца ховш дола народ да из, нах ба уж. ТӀаккха, то есть, хӀана лу Ӏа царна безопасность, Къуръан цар ладувгӀаргдолаш? Юха уж цар нагахьа ислам хьа ца эце, юха дӀаара хӀана боагӀа шоай хиннача метте, хӀама ца деш царна, во а ца веш, дӀаара хӀана воаккх из? ХӀана аьлча, من أجل أنهم قوم جهلة, джахӀил къам да из, невежественный къам да уж. لا يفقهون عن الله حجة, АллахӀагара хьужжат кхетац цар, довод кхетац цар АллахӀагара. ولا يعلمون ما لهم من الإيمان بالله لو آمنوا. Цар АллахӀаца иман дилларе нагахьа санна шоашта хургдолаш дола хӀама, шоашта кийчдаь долаш дола дикаш хац царна, уж фуд хац царна, кхетац цар из. Шоашта долаш дола къа а хац царна АллахӀа цар керастал даьчул тӀехьагӀа. Невежественный къам да из. Поэтому безопасность еннай Ӏа царна. Юха цо хьа ца эце ислам, юха дӀаара ваккха из, хӀана аьлча юхе шоашта денна дола аманат да царна цу сагаца. ТӀаккха бусалба наха из пайхамарга ма аьннадий, صلى الله عليه وسلم, цудухьа бусалба наха юкъера цхьан саго, бусалба наха юкъера цу бусалба паччахьалкхен чура, шарӀа латташ вола халифа волча паччахьалкхен чура цхьан бусалба саго безопасность лой нагахьа санна, цу сагаца, цу сага хӀама де йиш яц кхыбола бусалба наха. ХӀана аьлча пайхамара, صلى الله عليه وسلم: المسلمون تتكافأ دماؤهم يسعى بذمتهم أدناهم, аьннад. Бусалба наха цар цӀий цхьатарра да шоана, аьннад, то есть цхьа лакхагӀа волаш вар, лохагӀа волаш хӀама дац, чӀир эцаргахьа цхьатарра ба. Царех эггара лохагӀа вар вий, степень эггара лохагӀа яр, цунна безопасность царна лелаш ба шоана. То есть цо тӀехьа безопасность енначул тӀехьагӀа цхьан кафира, са покровительство, са безопасность кӀал ва ер аьнна, цо аьнначул тӀехьагӀа кхывола бусалба саг цунна дӀатӀакховда йиш йоацаш, иштта хьал да. ТӀаккха масса бола мушрикаш доагӀаш дац ер. Масала, цхьа мушрик виъ вена, иштта ладувгӀа воалл со, дин довза воалл со, фатхьа хьажийт со, ладувгӀийт со шо, оаш фу йоах аьнна, аьнначул тӀехьагӀа, цунна нагахьа санна безопасность лой халифо, хьавена ла а дийгӀа, фад-малад хьажа, юха ший хиннача дӀаара воаккх из, хӀама де йиш яц цунна цхьан саго. Безопасность юхе йиш йолаш яц цунна енна аманат. ТӀаккха из ладийгӀа ваьнначул тӀехьагӀа цо ислам хьа ца эце нагахьа санна, вообще е хьукам, е аят действовать деш да или дац, то есть отменённый да ер, дац ер. Даже укхунгахьа Ӏаламнах башха баьннаб. Цхьаболчар: هل هو منسوخ أو غير منسوخ, отменённый да ер, дац ер. Цхьаболчар мансух да из аьннад. Ад-Даххьак ва из аьннар, ас-Судди ва из аьннар, رحمهم الله. Цар отменённый да из, уж боацаш кхыбараш дукха Ӏаламнах ба, из отменить даь да ер йоах цар. То есть вож аят дий, аяту сайф яхар вай тхьовра дийцар, пхелагӀа дола аят. Боа биаш хьакорабаьча метте яхар. Цо отменить даьд из йоах. Цо отменить даьд, уж хьакорабаьча метте ва из йоах. Цо ладийгӀачул тӀехьагӀа цо ислам хьа ца эце ва из йоах, араваккха везаш вац из, е аят отменить даь да йоах. Вожал мнени малагӀа я, отменить даь дац из йоах. Отменить даь дац из. Из мнени имам ТӀабарис, رحمه الله, нийсагӀа я йоах. НийсагӀа я йоах, хӀана аьлча цига бийцараш, тхьовра боа биаш яхараш, цхьаккха безопасность енна йоацаш бола мушрикаш ба, но лаьрххӀа хьа а вена, ший безопасность я сона аьнна, енна, хьачувеначул тӀехьагӀа, цунна безопасность лорае езаш, из йоах дӀаараваккха везаш, цудухьа из мнени чӀоагӀа я аьнна, из нийсагӀа я йоах имам ТӀабарис, رحمه الله. Чакхдаьлар вай ялхлагӀа дола аят. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.